Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ June ha pa 13 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 24 ka naˉ 15, Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 24 ka naˉ 15. Nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui gaˇ ve k'o, G'uiˬsha hk'aˬ ve teˇ g'aˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui gaˇ ve yaꞈ nyi leuˆ yoˬ. Meˍsoˆpoˍtaˍmiˆ mvuhˇmiˬ hk'aw nawꞈ puˍ nawꞈ pi teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ pui jaw ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ laˇ. Maˇ heˆ k'o, chi beuꞈ nawˬ hui chehˇ taˍ ve Aˍmawˇriˆ chaw hui ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ pa tehˬ tehˬ hpehꞈ piˇ-oˆ. Awˬ pa g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve chi aˉ yaˇ maˇ heˆ. Awˬ vuiˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ shehˍ ma, ngaˬ hui ve awˬ miˇ ma heuˆ a leh, uˉ peˍ hk'aw yaˇ ehˉ cawˬ la-oˬ ceˇ k'oˆ ve awˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ g'a shiˍ a laˇ k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ hpaˍ aˬ htoꞈ ma k'oˆ, Oˇ, ngaˬ chaw hpehꞈ-oˬ mehˍ, oˇ, ngaˬ awˬ pa hpehꞈ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, shu g'uˇ suhˍ lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ puiˉ ve kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ te puiˉ ve yoˬ naˉ. Teˇ pawˆ lehˬ, yaˇ cawˬ ceˇ mehˍ, ngaˬ awˬ pa g'a hpehꞈ-oˬ mehˍ, a loˇ ngaˬ chaw teˇ g'aˇ g'a-oˬ ve mehˍ k'oˆ leh, le chaw hpehꞈ-oˬ ve mehˍ k'oˆ leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ puiˉ ve awˬ lawn k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, heuˆ daꞈ a kaꞈ yaˇ maˇ cawˬ ve pa taw mehˆ hpfuhˆ g'aꞈ i ve law le. Chaw meh ma hpehꞈ ve, yaˇ maˇ cawˬ puiˉ ve ceˇ k'oˆ laˇ k'o, nyi mehˆ hpfuhˆ dawˆ i ve pa taw, yaˇ cawˬ k'oˆ laˇ k'o, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve cawˬ la ve. K'o, ngaˬ hui geh paw la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ pa k'oˆ ve aˉ yaˇ g'a ve maˇ heˆ. Awˬ pa k'oˆ ve awˬ vuiˬ htaꞈ g'a ve k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'o, chi hk'e te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ chi awˬ vuiˬ maˇ yuˬ ve pa taw hpehꞈ la ve chaw shehˆ ceuˬ cawˬ ve le. Awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ yuˬ leh hk'a dehꞈ caˍ piˇ taw piˇ maˍ piˇ sheˆ piˇ leh, awˬ pa shu yawˇ aꞈ kehˉ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ yuˬ leh ga piˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ cawˬ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, awˬ hk'aw lo meh yaˇ a loˍ g'aꞈ te ve, yaˇ a loˍ hk'e yaˇ hpehꞈ gaˇ ve, yaˇ a loˍ te leh yaˇ te gaˇ ve hk'e g'aꞈ te, yaˇ a loˍ pawehˬ te ve chaw teˇ moˍ cawˬ ve hk'e le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, hpehꞈ gaˇ ve hk'e g'aꞈ maˇ te, yaˇ a loˍ g'aꞈ maˇ te, taw nuˇ to shaˉ hk'e yoˬ. Hu teh leh le, hpehˇ baˬ leh yawˇ hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ gaˇ hpehꞈ, cawˇ ve aꞈ te, teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ maˇ cawˇ ve te, teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ hpehˇ pawehˬ a ve awˬ pa teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ, ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ chi hk'e te tuˬ ve G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ. Awˬ pa tehˬ tehˬ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn chi htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh k'awꞈ leuˆ yuˬ a ve k'o, chi ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, aˉ yaˇ maˇ heˆ leh awˬ vuiˬ hpehꞈ pa taw, a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ g'a ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo g'a henˇ yuˬ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Cawˬ maˇ jaˇ le. Oˇ ve hk'aw leuˆ yuˬ a ve k'o, awˬ lawˉ peu teˇ g'aˇ tiˉ k'o Yoˇsehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ Yoˇsehꞈ ehˉ, Yoˇsehꞈ ehˉ ceh tiˉ k'oˆ chehˇ htaˇ, yaˇ nehˬ leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ Yoˇsehꞈ ehˉ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ ve htaꞈ te chehˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ kaꞈ Yoˇsehꞈ htaꞈ henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Yoˇsehꞈ ehˉ k'oˆ htaˇ, chaw 17 hk'awꞈ te 30 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo ve a ceh tiˉ ngaˬ hui k'oˆ leh, 30 hk'awꞈ te leh, jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ te leh, 110 hk'awꞈ hk'a gaˬ, awˬ yanˇ 80 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ pa teˇ g'aˇ hk'a shuˍ ehˍ, daꞈ jaˇ ve awˬ pa tehˬ tehˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ taˍ ve awˬ pa lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve le. Yawˇ geh lo yaˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve, yaˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ la ve awˬ hk'aw lo, yaˇ paˍ uiˍ teˇ g'aˇ cawˬ la htaˇ, Maˍnaˍsheˍ tehꞈ meh piˇ ve. Maˍnaˍsheˍ htaꞈ g'a htaˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Oˇ, ngaˬ pa ngaˬ e, ngaˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve aꞈ leuˇ k'ai tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, leuˇ tuˬ awˬ pon naˉ, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e aꞈ leuˇ tuˬ, yawˇ kanˉ hkeuꞈ jaˇ ve naˉ, mvuhˇmiˬ kanˉ te ve hkeuꞈ jaˇ ve aꞈ leuˇ tuˬ, leuˇ baˬ tuˬ awˬ pon yaˇ chi piˇ laˇ ve k'oˆ ve. Yaˇ awˉ lawˉ puiˉ ve Maˍnaˍsheˍ htaꞈ g'a htaˇ, jawˇmawˇ te ve kanˉ hkeuꞈ ve kaꞈ yawˇ leuˇ ve yaˇ haꞈ ve. K'o, yawˇ awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ hk'aˇ dawˇ nawˇ chehˇ ve k'oˆ ve kaꞈ leuˇ ve awˬ lawn k'o, haꞈ ve hk'a peu-eˬ chi yaˇ chi ve Maˍnaˍsheˍ hk'oˆ lo keu-a ve pa taw leuˇ ve k'oˆ ve. Chi pa taw leuˇ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, venˇbaˆ hpehˇ ve k'oˆ ve naˉ, hk'aˬ ma shu hk'aˬ ma te laˇ ve, haiˬ ve te laˇ ve kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ te laˇ ve venˇbaˆ kaꞈ yawˇ hpehˇ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ nyi ma hk'aw sha jaˇ ha lehˬ jaˇ. Oˇ ve chaw yaˇ paˍ Maˍnaˍsheˍ awˬ hk'aw lo ca biˇ la ve k'oˆ ve. Yoˇsehꞈ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw leh, yaˇ paˍ Maˍnaˍsheˍ leh Eˇhpaˍreˍ k'oˆ ve nyiˇ g'aˇ cawˬ ve. Yaˇ chi ve nyiˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la piˇ lawˬ le k'o, awˬ pa Yaˍkoˆ geh shiˍ k'ai leh bon naꞈ piˇ ve, laꞈ sha laꞈ mehˍ teh tcuh ve awˬ hk'aw lo, awˬ pa Yaˍkoˆ chaw laꞈ sheh hk'e te pehˇ leh bon naꞈ ve, awˬ nyi paˍ chi awˬ viˉ paˍ aꞈ kehˉ k'awꞈ uiˍ k'awꞈ mvuh tuˬ ve G'uiˬsha, Yaˍkoˆ bon naꞈ aˉ piˇ ve le k'awꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ gaˇ ve, awˬ bon hk'a g'a te piˇ ve awˬ pa hpehꞈ ve, yaˇ paˍ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ awˬ bon hk'a g'a, awˬ pa geh shiˍ k'ai leh bon naꞈ tcuh ve a shaꞈ teꞈ k'o, awˬ chaw teˇ hk'eun hpehꞈ la tuˬ awˬ pon awˬ bon hk'a g'a ca yuˬ ve k'oˆ tehꞈ tuˉ k'o, Yaˍkoˆ yaˇ maˇ heˆ ve, Yaˍkoˆ yaˇ 12 g'aˇ ve caˇ laˇ awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ e cawˇ ve naˉ, Yaˍkoˆ yaˇ 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo Yoˇsehꞈ leh Leˍviˆ k'o, Leˍviˆ k'o mvuhˇmiˬ maˇ cawˬ naˉ, yawˇ paw hkuˇ g'a te ve pa taw, teˇ moˍ le le geh g'a chehˇ leh mvuhˇmiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ chi ve nyiˇ maˬ awˬ ta Yoˇsehꞈ ve yaˇ paˍ Maˍnaˍsheˍ leh Eˇhpaˍreˍ htaꞈ chaw ceuˬ k'awꞈ te shawˍ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve, chi hk'e le ve awˬ bon htaꞈ hk'a g'a-e ca piˇ g'a taˉ ve awˬ pa chi Yoˇsehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ 30 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ te leh, 110 hk'awꞈ hk'a gaˬ 80 hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ pa hpehꞈ ve, daꞈ jaˇ ve awˬ hpawˇ hpehꞈ ve, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ k'awꞈ miˇ ma laiˉ g'aˇ heuˆ leh, yaˇ laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ a laˇ ve Liꞈ hpu hk'aw maˇ bvuhꞈ a mawˬ. Maˇ bvuhꞈ laˇ k'o maˇ te ve le pa taw, k'o k'o G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi, suh law hk'a te kaꞈ, yehˬ k'a awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ leh yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon hk'a shuˍ hk'a biˇ ca piˇ g'a ve k'oˆ chi Yoˇsehꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve pa taw, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ Yoˇsehꞈ ehˉ Yoˇsehꞈ ehˉ k'oˆ leh henˇ yuˬ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ Yoˇsehꞈ yehˬ k'a awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve, Yoˇsehꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ daꞈ ve awˬ bon te piˇ g'a ve, oˇ hk'e le ve awˬ pa ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chaw teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o awˬ hk'aw yaꞈ sheh k'awꞈ k'ai taˍ ve Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 20, 15 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Yawˇshuˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la-oˬ, yawˇ k'aꞈ mawˇ jaˇ leh yawˇ k'aꞈ suh ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ leh k'oˆ piˇ-a ve, yaꞈ nyi G'uiˬsha piˇ laˇ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ peuˬ. Hkaˍnanˍ chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve k'o, Aˍmawˇriˆ chaw teˇ hpaˍ chehˇ ve G'uiˬsha laiˉ maˬ cawˬ ve, hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha nawˬ hui oˉ k'oˍ pui-a te le. Ngaˬ hui teˇ k'oˆ leh, oˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o ngaˬ hui oˉ k'oˍ maˇ pui. Ngaˬ awˬ to tiˉ mehˆ ngaˬ miˇ ngaˬ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ tehꞈ Yawˇshuˆ chi k'oˆ-a taˍ ve le. K'oˆ gaˇ ve, Yawˇshuˆ yawˇ awˬ to kaꞈ yawˇ awˬ to ceh tiˉ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve maˇ heˆ. Yawˇ miˇ ma kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve, yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve. Awˬ lawn k'o, Yawˇshuˆ chi maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ k'aꞈ hpehꞈ ve maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ te maꞈ bawˆ k'ai taˍ ve, paw hkuˇ lonˉ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ yawˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ sheh k'ai leh, yehˬ k'a yaˇ htaꞈ kaꞈ paw hkuˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ yawˇ te ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Awˬ hoˉ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ kaꞈ chaw ceuˬ hk'oˆ uˉ peunˍ leh, awˬ hoˉ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ yehˬ k'a hk'oˆ lo awˬ vuiˬ hk'a biˇ yuˬ ve chi pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ ceuˬ htaꞈ yawˇ awˬ hoˉ te sheh k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ lehˬ G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, maꞈ bawˆ ve kanˉ g'a te ve, chaw ceuˬ htaꞈ uˉ peunˍ ve kanˉ g'a te ve, suhˉ g'a jehˬ ve kanˉ cawˬ maˇ jaˇ. Cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw, yehˬ k'a maˇ nyi g'a ve maˇ heˆ. Ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ k'oˆ pa taw, yawˇ lehˬ maꞈ bawˆ ve kanˉ g'a te ve, paw hkuˇ ve kanˉ g'a te ve, chaw ceuˬ htaꞈ uˉ peunˍ ve kanˉ g'a te chehˇ ve hk'a shuˍ, teˇ hpawˇ lo yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ uˉ peunˍ g'a ve awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ k'a k'oˆ ve le. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ hpaˍ yehˬ k'a awˬ pon hpu shi g'a ca k'ai-a laˇ k'o lehˬ, hpu shi ca tuˬ ve yawˇ kanˉ k'o hpu shi ceh ca k'ai kanˉ ceh te k'ai ve, hpu shi ceh pfuhˇ k'awꞈ la ve, hpu shi ceh aꞈ piˇ k'o aˉ hk'aw k'o miˇ yaˇ k'o maˇ nyi-o ve, miˇ yaˇ awˬ pon awˬ yanˇ maˇ piˇ-o ve awˬ pa teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ cawˇ sheˍ. Yawˇshuˆ htaꞈ nyi, kanˉ maˇ jaˇ, kanˉ hkeuꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yehˬ k'a awˬ pon awˬ yanˇ hk'a dehꞈ piˇ ve pa taw, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ g'a taˍ ve awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve pa taw, Yawˇshuˆ hk'e le ve awˬ pa tehꞈ k'oˆ htaˇ, kanˉ kaꞈ te caˍ jaˇ, hpu kaꞈ ca puiˉ jaˇ, kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ chehˇ hk'e yehˬ k'a yaˇ geh kaꞈ hk'a dehꞈ chehˇ ve awˬ pa teˇ g'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ loˍ ve law tehꞈ, awˬ pa tehˬ tehˬ k'oˆ ve chaw Yawˇshuˆ hk'e le ve, Yawˇshuˆ hk'e le ve aꞈ k'oˆ ve yoˬ mehˍ. Henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ ve awˬ pa naˉ. Hk'e pa taw, awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma te le k'o, ngaˬ hui awˬ pa g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ pa tehˬ tehˬ ve hpehꞈ gaˇ k'o, yehˬ k'a yaˇ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a yaˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ pa g'a hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 9 leh 11 awˬ hk'aw lo nawˬ hui lehˬ, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ kaꞈ, a shu yawˇ ve yaˇ htaꞈ daꞈ ve mawˇ piˇ hkawˇ shiˍ ve k'o, mvuhˇ naw ma k'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ leuˉ leh daꞈ ve htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ, maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve naˉ. Awˬ yanˇ hkaoˍmonˇ lawˬ k'o, aˉ pui shiˍ aꞈ yuˬ piˇ ve, awˬ yanˇ ngaˇ lawˬ k'o, vuiˬ aꞈ yuˬ piˇ ve awˬ pa cawˬ laˇ k'oˆ ve, maˇ cawˬ k'oˆ ve. K'o nawˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ leh haiˬ ve naˉ chi hk'e maˇ te piˇ k'o, mvuhˇ naw ma k'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ leuˉ leh daꞈ ve htaꞈ te laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ teˇ hpaˍ maˇ daꞈ ve maˇ te piˇ, daꞈ ve htaꞈ te piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi kaˬ lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ yaˇ maˍ maˇ g'a k'oˆ kaꞈ, yaˇ haꞈ jaˇ. Aˍbaˆsaˍlonˍ suh-oˬ k'oˆ htaˇ, Aˍbaˆsaˍlonˍ, Aˍbaˆsaˍlonˍ, nawˬ suh ve kehˉ ngaˬ suh k'o hk'aˬ ma daꞈ le k'oˆ kuˬ hawˬ leh, yawˇ ve maꞈ poˍ lonˉ Yaˍbaˆ yawˇ htaꞈ deˇ caˍ caˍ gaˬ ve. Aˍbaˆsaˍlonˍ k'oˆ chaw yawˇ htaꞈ hpfuhˆ leh yawˇ ve awˬ miˇ ma geh chehˇ leh yawˇ htaꞈ g'aꞈ tiˉ pehˍ leh jawˇmawˇ ve aˉ yaˇ ve yuˬ-a ve chaw, suh-oˬ ve kaꞈ teˇ pawˆ lehˬ chi hk'e maˍ haˍ ve yaˇ chi suh-oˬ ve, suh cawˇ ve daꞈ-a, haˆ suh ve cawˇ-a tehꞈ yawˇ maˇ k'oˆ. Awˬ dawˇ haˍ leh a yaˇ paˍ Aˍbaˆsaˍlonˍ yawˇ nawˬ taˇ ngaˬ suh gaˇ jaˇ ca k'oˆ ve pa taw, Yaˍbaˆ deˇ caˍ caˍ gaˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ pa teˇ g'aˇ chi yaˇ awˬ hk'oˆ haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi, a hk'aˬ hk'e te laˇ kaꞈ g'a hpehˇ piˇ-a ve, haꞈ pehnˇ uiˍ ve awˬ pa hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, Daˍviˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e le. Luˉkaꞈ liꞈ 15 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ ve awˬ pa teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la ve yaˇ k'o, piˇ kuiˬ piˇ cawˇ te g'a ve hk'e le hk'a dehꞈ k'awꞈ te piˇ ve, haꞈ pehnˇ ve ciˉ kaꞈ maˇ yawˇ. Awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ te piˇ ve hk'e, awˬ yaˇ paˍ awˬ i teˇ g'aˇ k'awꞈ la ve kaꞈ hk'a dehꞈ taˍ uiˍ, yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ hk'a leh chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve htaꞈ te ve awˬ pa hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ k'o haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve awˬ pa hpehꞈ tuˬ loˍ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve awˬ pa hpehꞈ ve G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui ve awˬ pa teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ htaꞈ haꞈ ve nyi ma hk'a biˇ g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ pa g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw, aˉ yaˇ maˇ heˆ mehˍ, awˬ vuiˬ hpehꞈ ve mehˍ. Daꞈ ve awˬ pa, cheuˬ ve hawˉ hk'aˆ paˍ k'oˆ ve chaw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ awˬ bon hk'a dehꞈ te piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ pa yoˬ laˇ, awˬ pa tehˬ tehˬ yoˬ laˇ. Ngaˬ paw ve pa taw ngaˬ lehˬ awˬ pa tehˬ tehˬ yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ le. Yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ te piˇ tehꞈ ve awˬ pa tehˬ awˬ pa na yoˬ laˇ. Awˬ tehˬ awˬ na hawˉ hk'aˆ paˍ tehˬ tehˬ yoˬ laˇ. Oˇ hk'e ve te gaˇ k'o, Yoˇsehꞈ hk'e le, Yawˇshuꞈ hk'e le, mvuhˇmiˬ kanˉ, chaw ceuˬ kanˉ kaꞈ hk'a dehꞈ te g'a ve hk'e, yehˬ k'a ve kanˉ kaꞈ hk'a dehꞈ te g'a ve awˬ pa hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ tehˬ tehˬ yoˬ. Awˬ pa tehˬ tehˬ ngaˬ hui hpehꞈ k'ai g'a ve. Chi hk'e hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma loˍ le. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve, yawˆ yan ve, G'uiˬsha hkawˇ na puiˉ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ puiˉ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ tuˬ tiˉ k'o loˍ ve yoˬ mehˍ. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve, yawˆ yan ve, yonˍ ve awˬ g'aˇ maˇ uiˍ k'o tiˉ k'o lehˬ, awˬ pa tehˬ tehˬ hk'e le ve tiˉ ngaˬ hui hpehꞈ k'ai maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, awˬ tehˬ na ve awˬ pa tehˬ tehˬ ve awˬ vuiˬ htaꞈ yuˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ, nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve, uˉ peunˍ laˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve nawˬ lehˬ ngaˬ hui ve awˬ pa kaꞈ hpehꞈ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ chehˇ ve pa taw, aˉ nyi haˉ k'aꞈ gawˬ leh zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi gaˬ daꞈ ve awˬ nyi suhˉ hk'awꞈ g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ. Chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo g'a shiˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ k'awꞈ g'a mi la peuˬ. Teˇ nyi le teˇ yanˇ le ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ le awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi awˬ pon kaꞈ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ ngaˬ hui ve awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ pa G'uiˬsha hpehꞈ ve hk'e, ngaˬ hui kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ pa g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, awˬ pa tehˬ tehˬ ve haꞈ ve pehnˇ ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw hk'a dehꞈ cawˬ tcuh laˇ sheˍ tehꞈ G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ to hu uiˍ g'a kaꞈ nyi ma hu uiˍ maˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui loˍ ve pa taw kanˉ g'a te ve yoˬ. Ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'a tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha kanˉ te ve htaꞈ cuˇ leh maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ leh mehˆ hpfuhˇ nyi laˇ ve awˬ bon htaꞈ cuˇ leh maˇ k'oˆ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kanˉ te k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ awˬ pon awˬ ha hpu ngaˬ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ leh naˬ gu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo hkehˇ laˇ na la ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a hpuˇ puiˉ ve yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo nyi ma shuˍ shuˍ shaˍ shaˍ peuˬ peuˬ taˇ taˇ, dawˇ heuˬ gaˇ heuˬ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ G'uiˬsha geh lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon htaꞈ g'a leh teˇ nyi ma k'awˇ hehˍ lawˬ hehˍ te leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ mawˇ peuˬ ve chaw mawˇ a puˍ lonˉ a piˍ lonˉ teˇ hpaˍ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ sheˍ hpfuhˇ ko nyi haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ, awˬ hawehˬ awˬ haˉ awˬ poˍ hk'a gaˬ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ. Chaw mawˇ k'o chaw mawˇ loˍ ve, yaˇ nehˬ k'o yaˇ nehˬ loˍ ve, yaˇ ehˉ k'o yaˇ ehˉ loˍ ve, awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a ve, yaꞈ nyi loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a ve, yaꞈ nyi loˍ ve chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon kaꞈ g'a leh, yaꞈ nyi loˍ ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon htawˇ hk'a biˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve htaꞈ ceh tiˉ cuˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu hk'aw lo chehˇ yeˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui ve awˬ pa, ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ nawˬ shiˍ taˍ ve hk'e le, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, ngaˬ hui te maˇ cawˇ k'o ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui loˍ ve k'o ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Hpu shi paw sha hpehꞈ sha jaˇ leh taˇ pyawˬ hk'a yaꞈ ve, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi nawˬ ve baˆ tiˉ te chehˇ k'o, nawˬ ve co ha awˬ leh teˇ nyi hk'a lo k'ai tuˬ le. Awˬ yanˇ cawˬ htaˇ haꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, awˬ haiˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ baˬ taˉ lawˬ. Hpu shi paw shaˍ hpehꞈ sha jaˇ leh dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve, teˇ pawˆ aꞈ kehˉ teˇ pawˆ nawˬ chi hk'e tiˉ te chehˇ k'o,